Déwék Déwa Ratu. Ampura sulit. Ampura, Bu, ampura ping banget iwang titiang mangkin. Apa aturan ini? Ibu sampun cantik, sampun langsing, malih jebos pesuruh kembung kalah, Bu, ampun kecewa. Ampura, Bu. Bakat tiang orang langsing, mara pesu ini langsung dia. Dogén kuang bungut ini ajum cang bedik. Ajum. Nah. Pakai ke. Jadi cang ini rentekan ini pekerjaan pemandangan terutama dari istri-istri. Oh, cantik-cantik. Ya, ini mah ningali saé potongé lo cara cang. Maksudnya? Bes ngéngér. Ngéngér caranya. Mana saé? Apa? Sik, dua, telu. Adi telu udah jadi empat. Nyi ngerti sing munyin cangé. Kéweh ngalih saé. Kéweh nyi ngalih saé dini di gumi Lépang. Benar. Mending jauh ini dah. Dini sing ngalih saé. Terus? Coba mending. Dija dong? Di swarga. Di swarga? Aw. Iya, ngalih cara di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasi. Oh. Iya, ngalih cara di swarga ada padang dedari kén Sulasi. Dedari kén Sulasi. Mana yang cangnya? Dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén pantiangé. Dia orang dedari mendek bangun penabuh. Jangan repot, nyi ngurusin ukuran cangé. Jelas. Sing cang lah bagian, sing cang nyakin bagian, kemudian ngerepot saja nih. Biar kéné potongan cang, cang nak pédé, main ngatur ngayah, jadi harus pédé, koné penampilan, dedari melingih dong. Hei! Hei! Maharaja. Engger. Jangan, jangan. Mulai. Engger. Sepat aten cangkel maan giliran pesu ngatur ngayah. Ada sebab? Keliling ngajakin panitia macelep ke pura. Begitu pesuling dia apa namanya? Gelung kori. Gelung kori. Wah, aduh. Kéngkén. Sepat aten cang. Sepat kéngkén. Berpikir dalam hati cang. Apa pikir lo? Ngidang pesu apa sih? Wah, kalau mangkuna makejang di jeroan kena, wah, meratu. Kejut-kejut jero mangku di pura mara cang majalan kene, punapi jero. Jero ngone. Banyak ngidang ya pesuling Gunung Kori gitu, Bang. Ora-ora tumben. Yen dadi ditunas titiang majeng ring panitia sinareng sami. Yen ben 6 bulan malih titiang niki ngatur ngayah. Titiang kangwang ring jaba terus. Adi, eh? Pasti sing ngidang. Keledan. Oh, yang sing dadi empuk udah gede. Man, lu malah biang protes. Maksudnya? Ratu, nak nganggen sikut, nganggen sepak, terus? Ukuran gelung kori tuh pas semono. Man? Jelema pas gede. Jan. Tadi ada panak cang nyodok ini. Ada nak titiang gede jeung ada masih nyaingin ini. Yen kene modelnya cang jeung sing beleg main ngatur ngayah. Suba lantasan keto pang nawang unian di pura konen mantu mantu ngatur ngayah. Kemak-kemik cang di pura. Kemak-kemik. Apa tunas? Sesuunan titiang sinareng sami. Madak pangledang, Ratu mapica. Pamijeno titiang seger. Sing. Menapa tunas lo? Calon kurenan. Jadi Ratu Ida Dani sareng sami, yen titiang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan. Maksudnya? Yen potongan cara titiang pas munafik, ban titiang aba aman maan malih. Oh, cocok. Mangkin mumpung riki di Lépang atur ngayah jeg dini obral cang barang cang muda-muda. Barang apa to? Ajan urip pokok nih kan kanggoang. Barang kene oyongan bangkuluk sing nyalek-lek aduh. Mangkin riki di tiang matur pamekas ane lanang-lanang sapa sira kayun. Nah. Terus ada titiang. Ya, Ratu. Hah? Eh, kucit. Nu cenik kéné suba dueg nu ada, kayang maan truna kéngkén ya. Yén ada nak cenik kéné betawang cang né. Kéngkén. Pura-pura dari Cina belikan beli 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragané menghina padahal cintanya setengah mati gitu. Tapi ya nak cenik jero mangku urusan diajeng jero mangku. Ternyata ganteng. Ini menarik. Ganteng jero mangkuné durian tuh nih. Gua mana foto mana di jeroan. Ganti nak ini nih kane. Ini nak foto lu na lu gitu. Anggén napi ya tuh, nu kejang di Tegal ngon ulah balang sangit gitu. Apa sih gitu? Ampura jero mangku. Kemudian. Oh, Betara pang butuh jero mangku. Loh, sebenarnya dia mau butuh. Padahal liu anak lanang dini ada justru yang tertarik kan jero mangku tuh. Ah. Ngene. Ah, bedik cang pokoknya cang kongken cang liu lanang-lanang di cang sing tertarik awak jero mangku. Ih, sombong. Ampura jero, yén dados titiang uning sira para habis. Nikah, nikah, jero jelema matakon udah meneh. Ih. Kemudian di jeroan jero mangku tuh pemetaran, cang. Pang tawang. Tuh pemetaran apa ya nené ya namone gedén jelema nyem kotak-kotak kal ngamah dini gitu. Sebenarnya isi inget-inget aja cang pasang jam pengeruduk punya nih jeroan punya ngetarang. Iya, Ratu, penyangga, penyapu luar biasa. Apa yang penyapu luar biasa, tawangnya ada nang ngetarang kita apa yang sing wani nunas. Tahu kene pancang gedé lek aden cangé dong. Sekang? Waduh, pang tawang ini. Apa? Ning di Lebang di Astun di desa. Dunia iseng cang deket si tongos mapayas di wadel itu. Oh, begitu? Aduh, lantas seneng ini panitia di tu kelapat-lapat. Iseng cang metakon. Apa takonanmu? Ampura, Pak. Ring dija kamar kecil riki gitu. Masaut ragané. Iya. Udah ngalih kamar kecil nyanan keletan celokotoknya mencelok. Benar. Benar. Polos masih jantan kenten maksudnya Pak tiang mau kita mencah dija kamar mandi. Tuh, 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 tuh. Bengong cang nempukin kamar mandi. Wah, bisi keramik lantai. Saking sing tahan terpaksa ngenceh. Ya suruh ngenceh cedok sing misi. Jadi jangan metakon kene ken malang keramik ken cedok eh. Jelas keramik eh. Jadi kene carane. Iya. Binyep suud ngatur ngayah Calonarang yen ada pica sesari jolas ingetang jebos cang. Iya. Cang mapunia dini di Lebang satak tali. Ini baru lu kan sombong. Sing ja sombong. Kenapa? Pang ada beli yang cedok. Yen nawang ben 6 bulan main nyilih kamar mandi misi nang cedok apa ro? Aduh. Dia bajal mau sombong, anu sing ngomong unduk. Unduknya kayak gitu. Tunian cang macelep ke kamar mandi, ih, ratu kamar mandi bersih. Bersih. Mengkilat. Mengkilat. Lengkap, misi cedok, misi sabun, misi sikat. Oh, duga ni macelep? Pesu cang uling kamar mandi. Lengkap, sabun, cedok. Ah. Pesu cang uling kamar mandi, tepul lu. Lepuk. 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 Lepuk, lepuk, lepuk. Lepuk. Niki anaknya sampai gambar dan negak nih. Oh. Udiang ragane kemu. Jemak cedok. Udiang jemak. Bah, di jemak cedok. Bahaya. Bahayane di jauh. Lima koh tu kalau mencok. Maksudnya? Tu dah pengen cedok lupa ya. Eh, lelaki munafik. Gampang lah gawe ngisi nang cedok di kamar mandi. Iya dong, Dewa Ratu, pas bonga. Pas bonga. Ayo, jadi kene nak carane bapak tiang sing nyiram, nencah tiang pinyepak lah tugas kamu. Terus banyak. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Saya. Ampun, Pak, yen ada seling mriki jebos, Pak. Mriki jebos. Ada. Ah, masih dot, masih. Mriki nah, mriki nah. Hah? Pasti sing seger luung nang. Ya, kini ancang lima ancang tunik negian yang ini. Tagihnya nomor HP. Ah, pokoknya cang, pokoknya jani dini kengken carane pang payu barang cang dini pang sing pocol cang main ngatur ngayah. Mapan cang bemet dadi nak bajang. Jani dini madak pang ledang saja sesuai pang maan ngalih calon buronan. Mana? Wah, mererot YouTuber. Mani yang gua lebihan manpes dong deh nah. Swastiastu, Bapak. Sane ngangen aja bantu. Eh, Bapak Putu, langsung bengong okan. Jani kelamah bapak jani. Jani kéné carané Pak Putu. Mapan dot tiang ka gumi dini. Yolas Pak Putu. Kemudian? Yolas. Kemudian? Juang tiang. Hah? Né kurang né. Nah, coba ada main. Eh, Ratu cantik, langsing. Mau. Yolas sepedih nah. Ini nasi pedih. Sini cepok ya. Mana ulian? Aja yang ulian né, kurenan beliné pedih jadi ulian. Né juang. Jadulu. Maksudnya di jadulu kéngkén. Mimpi di siang bolong ada. Mimpi di siang bolong kéngkén. Lu masih koreksi diri. Koreksi diri kéngkén. Bapak ganteng bagus. Terus? Ibunya cantik langsing. Mana yang tadi bapaknya juang kéngkén? Pak Edan. Edannya di jauh? Itu kan sama dengan tangannya duduk cengceng. Apa tuh? Tangannya juga duduk celeng. Jadulu. Jani dah kéto carané né ngajak ipar kéngkén. Cang kan nagih papayu barang cang dini. Jani orahin Pak Putu tuh banyak nyuang cang. Iya banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Pak Putu tuh nyuang lu. Oh. Prajani ragané magending dalam hati. Hah? Magending? Beli Putu juang tiang. Terus? Langsung magending dalam hati. Kéngkén. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Jadi tukang sapu dulu. Ini Pak Putu. Orahin lengah, lengah di palian. Lu terlalu lengah. Ini Pak, ulang-ulang. Oh, ini lengah ulang. Maksudnya kéngkén misi kéto, Pak? Oh, malih jebos ten bénten maksud tiang niki. Nggih, Bu, nggih. Malih jebos pengkal ya lengah ke jumah simpang. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak Putu, nggih. Nggih, simpang ke kurenan Pak, malih jebos Nah. Puri. Ibu ni ngarang kelepan ke kamar. Pangkan komplit. Mencang di jauh. Engalan. Ijo. Lebar di kanan. Apa ngawinan diastun joh tongos ragané tepuk cang. Di samping bagus ulian ragané né ngenah di impian cang, yén sing pelih limang dina suba liwat cang icang ngimpiang anak muani putih angon kaca masuk. Ternyata dini lah tongos. Nguda kéné. Bayu tiang ibu maplisan. Kedék-kedék Pak Putu. Pasti sambil berpikir. Apa pikiran? Adi dua céléng itu begini. Misalnya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus semangat ajak menambung mengalih bulan. Beli Putu, tenang ngelen-ngelen beli. Bayuné maca lima. Kemudian. Betul cang ngedél kén Beli Putu. Kamu cang ngedél topangnya aja yang ngajak. Bayuné maca lima, titiang ikebat titiang ulung manyungkling. Beli. Hah? Beli Nyoman Jaya Prana. Pang berag di kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan kéné? Layon sari kena damuh tengis. Né malu. Jani serius beli. Kemudian. Mangked dateng jauh. Sekan, Bu. Yén dadi nak gedé negak gampang bangun sing ngidang apa kegedean. Awak bu sing ngidang bangun sing negak. Eh, mak panalu lo. Orang kurenané ngedaten yang lo. Eh, sing sekan-sekan, ayo, jolas dulu menjual. Eh, sekan-sekan sing ngidang bangun, ayo, nih. Ayo, jolas ya, tulungin nih, Bos. Iya, Bos. Tulungin nih, Bos. Iya. Nih, jadinya kalau mau Bedogol kok ketemu. Apa kau bisa timbal itu? Mangkin mau sekan-sekan nunas kambil. Kan ngél-ngél dia, Bang. Apa? Oh. Né bongol apa kayak gini? Eh, kedapin, jawab kedapin. Gimana cenik bebeki anakné né? Wéh, yén ngedatin anak lo pang mesra cara ngabut punyan jebol. Sekarang ngedatin. Punya ada mesti wéh, Pak. Kedingah ni. Ulah ada tulung jang ben kéné cara céléng lép gitu. Eh, sekan-sekan, ayo beli jelas beli nyitang sekan. Eh, sekan mati sakit saja, ayo beli jelas tulungan juga ini. Banyak beli buku sakit katanya. Enggak, enggak, enggak. Mem, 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 mem. Berapa bisa sekan? Sukma Ratu Betara. Ini adané mancing di air keruh. Buka dua anggén tangané beli. Segede, segede. Aduh, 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 aduh. Aduh, kéngkén, aduh, kéngkén. Sengkala. Sengkala kéngkén. Mara ngisi jang tangan beli putu. Ada apa? Ada blimbing matandung. Iya. Kebing-kebing selat kamu. Nenten bernafsu beli. Eh, jadi serius. Menarik. Mriki jebos beliau. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning Beli Putu niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Pak Putu ada Pak Putu? Ah. Jangan apa? Pre-wedding. Kéwala jani kéné tiang sing sombong. Matur diajeng Ida Dané sareng sami. Yén nyak Beli Putu saja nyuang tiang. Bén mani ketemuan di Klungkung di showroom Yamaha terdekat. Serius? Kemudian? Beli Putu pasti lah lacur nih. Wah. Kemudian apa penampilan, Bi? Eh, lacur apa penampilan kéné pecang-pecang awal lacur hapus lah rumahnya. Jadi kéné, bén mani jam 10 semangat jeg deng apa-apa punah. Hah? Jeg raga kemarin bangun. Nggih, ampun, apa pipis, ampun, ampun, apa, apa, sertifikatnya kan apa? Masih terus, terus, sekan-sekan serius nih. Di Klungkung dekat-dekat alih Yamaha nah. Itu kalau beli yang beli Pasio. Kenapa konen? Jujur, konen, serius. Oh, manis hebat, luar biasa. Ih. Tapi bang sekan beli nyuang ya. Aduh, hebat yo. Aja gini. Jangan langsung cash yang nyicil. Aja gini jangan dua pilih motor. Ya ratu nyisik nawang. Pasio kan? Nah, tuh viral jadi motornya. Viral. Demen idola para remaja. Hah? Masalahnya hybrid matic pertama di Indonesia. Maksudnya? Oh, setengah bensin, setengah listrik. Oh, iya benar. Oh, iya, sama. Perlu sama lagi. Dan mana begitu teka motornya langsung yang ngajak ke peken Klungkung. Gandeng, gandeng ke Klungkung. Aduh. Iya, nganeng beli. Adi mabalik? Nyanan yén yang nganeng beli menék nas motor. Iya, iya beli nganeng yang kan lén delok yang beli nang. Adi terus isi mana? Yo isi, yo isi. Ayo, ayo, gen. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh tekén beli. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh tekén beli. Dia nak kipak-kipok ini barengin goyang. Enak kalem. Iya, nyak bareng goyang, minyak amplop bagi dua. Sekan nih. Serius. Pengasah bagiannya. Cara pembagian beli amplopnya yang pis. Eh, barangnya goyang pasti yang mana butuh nih beli. Butuh kalem. Udah tumben tiang buka kéné. Aduh, aduh. Ingat-ingat lagu nih. Aja dulu bodoh. Cek ya, Bang. Ngapa busuk sekebete? Kurang ngeseksek, tepungnya ngeseksek, kurang. Tapi tolong jebos nih, ibu-ibu, jaga kurenan di kudu, eh. Nah, dia jaga lah. Nyanan singgah nyimak dong batung, tunggu, tunggu. Déwa Seni. Ya, jelas, nak bagus. Tadi ngeling kurenané. Dia ngeling mau santai kan, mau. Ya, dan nyiri anak seni. Ya, coba iya. Sing ibu sing pregina. Coba ibu sing seni. Dunia aku banget dong. Sing, ya nyak mau memadu aja ya. Dan pidan ja yang juang kén Beli Putu mbok langsung jang yang di pelangkir. Jadi ngéné carané. Nah, bareng-bareng ngaturang ayah. Iya, nyak Beli Putu ngaturang ayah bareng ada hadiah gratis uling Yamaha spesial. Ini hadiah? Heeh. Hadiah apa nih? Menginap satu hari satu malam. Wow, wow, wow. Di hotel mewah apa tuh? Di Pura Merajapati. Ah, samalan, samalan. Yang ada jogéd Beli Putu bengi. Ah, dia marah aja. Kamarnya dah, kamarnya dah. Adi bengong beli. Sebenarnya kéngkén keneh beli né. Single, mulai, mulai, mulai. Ada, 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 single, ada, ada. Oh. Yang mana, yang mana? Adi kalau ulah bijak. Ini, kok adi ya malah enggak, enggak, enggak. Ya pasti lah bongol. Enggak malah mati igal ya lu. Igalan apa ada anak mana tuh igal-igalan apa ya? Ulat bulu. Ulat bulu. Igal apa? Ulat bulu. Bawa bulu ulat. Ini ada bapak, ini ada bapak. Ini bapak ada orang. Ini ada bapak. Loh, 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 loh. Sekarang ada yang Gusti Ngurah Yatnana. Oh, Gusti Ngurah Yatnana. Hah? Amun tiang Gusti Alit. Sing matakon. Ini wong lagi, ada apa lagi sudah tawangnya nasi ini. Malah juga aturan aja pang mriko sing tongos pepayas. Tunggu dia, tunggu dia. Kalau orang main nih kene sih. Ternyata hebat. Belinya, belinya sih. Ais, betul. Oh, kan kalau begini. Kampret jenak saja gustinya nih. Baterai padinga. Banyak lingang bayu, pamekas né jani deh. Aduh, lantas kami déwék dadi sisia ngiring pamargan Ida sesuunan. Men kéngkén, kéngkén, lo. Sekaduta. Nah, ada jani peringan lagi. Yén unduk liang té déwék ini ngatur ngayah dadi sisya. Tuh, buat suécan Ida Hyang Betari. Mula sing ada jalané déwék ngejang apa buin lantas rencana cang. Dadi sisya sayang. Sayang, sisya paling sakti. Kéwala mula bener cara sebet deh, apa sebet? Nek kena ngranang sebet kena cang sing jagale. Mapan umur cang suba lebih kén 30. Sebilang kok kena.